siasa ni cionekete kumata bunene kiri mambura ja kuruguria monania ja urimi aja kauntine ya Meru nio show, aria CS Mithika Linturi onekete kwigika werune gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza kuumania na siasa iria ciithiritwe ikiringwa cia kibiri na kinya cia gakobia. Ni aria Seneta Mithika Linturi onekete kumeneria anene atongeria Seneta wa Meru Kathuri Murungi na kinya mubunge wa Tigania East nwe Mpuru Aburi akiboria gwetera ripoti kuuma kiri mutari wa mathabu ja thirikari mbere yabo kwithirwa bakithukira gavana Kawira Mwangaza nkuruki na kuuga kinya we nari seneta na gutirio bathujaga thirikari kienine. Mutugi Kare atutariria. But it's surprising. It is something that we call in Kimeru umatha, to see some of our leaders, able leaders, elected leaders, led by one, our senator, a number of members of county assembly, some members of national assembly, going round and telling people and doing campaigns that people should not pay taxes. I want to say in Kimeru, it is aibu and shame on you. Ni miario ya ngavana wa kaunti ya Meru, Kawira Mwangaza, narua akiaria kienine kwonania uti aba urimi takio showground, aria akugwatanite na minista wa urimi kiri mwongo jwa Kenya, Mithika Linturi, na bamwe ba MCAs ba mbunge ya Meru, aria o kinya spika wao Ayubu Bundi, na atongeria bangi nkabo. Ngavana Mwangaza akionania kwaria na muthuro jumurito, akiuga kwina atongeria bakunjira akari ba Meru bakare ugoti, na mono akionania kuthurwa ni mucemanio jwa jwiriga kuthithika mirigene igi mbi jutongeretwe ni seneta wa kaunti iji Kathuri Murungi na mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi. Kawira agituma minista Linturi kiri atongeria bau abere micemanio iu bakuthithia kunjira mwingi ni mukana kiri bo na bathithia mucetho, kaunti iji ya Meru bakamiunaira kuraja. The meeting they had the other day at Maua, let them know that that is the last meeting wanafanya ya kuambia watu wasilipe ushuru. Sisi na MCAs ambao wako minded enough, they mind about Meru, they think about Meru, we think about development. Tumeshikana mikono na viongozi wetu, MCAs, kusema ya kwamba watu watalipa ushuru ili tuweze kupata maendeleo. Kama hatutalipa ushuru, where do we expect to get boreholes from? Where do we expect to get good roads from? Our CS Linturi. Take a clear message to Honorable Senator Kathuri. Take a clear message to Honorable Mpuru Aburi. Tell them the mission that they have of going around using kiburi and inciting people not to pay taxes. Tumewaonea 18, na hapa Meru wakicheza hawatakanyanga sana. Tumeshangaa sasa, gavana, nasikia kuna wengine pia wanajipanga na maandamano ya kuambia watu wasilipe ushuru. Sasa, usilipe ushuru Kenya, tutajitegemea namna gani? I think that is backwardness ile ya mwisho kabisa. We must all be prepared, and I'm asking you because we have a deadline of 30th to file our tax returns. We follow the direction, we follow the example that was given by the president himself by going to KRA and declaring or filing his tax returns. We will not tolerate any leader, elected or non-elected leader, to come on board in Meru County waanze kufanya kampeni ya kusema watu wasilipe ushuru. Our president always keeps telling us that kulipa ushuru ni kujitegemea. And I think that is the way our president wants us to take. But sasa tukiwa na viongozi ambao wanaenda kinyume, wanazunguka kwa masoko, wanazunguka sijui Maua, wanazunguka kwa vijiji, wakiwa wamebeba viberi, wakisema watu wasilipe ushuru, is something that is very shameful. Na mimi kama gavana wa Meru hatutakubali. You have a responsibility to pay levies or taxes that the county of Meru is asking you to pay because you require services from the government of Kawira Mwangaza. Kawira Mwangaza, ile pesa mnatoa ni pesa inaenda kuwafanyia kazi. Kwa hiyo ukisikia mtu akiwaambia msilipe ushuru, basi muulize kama mkienda kwa hospitali mkose dawa, ama barabara ikose kutengenezwa zile zingine, wanataka mfanye kwenda wapi? Minista Linturi naugite siasa ni ciathirire kwa thaa iji. Atongeria babati kwithira bari na media ya gwaka kaunti ya Meru na ti kumitharia. Na nkuruki akiuga ngavana Mwangaza nabati kurita ngugi na MCAs baria bathuri. Na nkuruki akiuga o mutongeria narite ngugi iria athurirwe. Tufanye siasa ya maendeleo na vile tutajenga kaunti yetu. I competed with Kawira Mwangaza akanishinda kura. Na nikasonga mbele na tunajua ayo, huyu ndio gavana amechaguliwa hapa. We must support her by all means as the leaders of this county because we want peace in this county of Meru. Hatutapigana throughout. So like in the Ministry of Agriculture, we have around 1.2 billion shillings that we must spend in Meru County. So kama Kawira aongei na gavana, oh, sorry, aongei na MCA, project itaenda huko, anataka apitishiwe sheria na mambo ingine, surely vita itakuwa ya kuumiza watu wa Meru. And for that matter, tafadhali, mtu amepewa kazi yake, mimi nimepewa kazi na William Ruto kama waziri wa kilimo. My responsibility is to work with everyone that means well for the country and to make sure that Kenya imetoka kwa shida ya kuomba chakula. Wewe kama umechaguliwa kama mbunge, basi, na wewe fanya kazi yako ya ubunge. Pata siku ya pesa yako ya CDF, kafanye kazi yako. Ya? Gavana afanye mambo yake. Muthiene, minista Linturi naugite ati gutetera ngavana Mwangaza atikuria biuria, indi akiuga thaa iji kinya mwaka jutathira ari obisine, akiuria seneta kana atongeria bau bakamuthuja atia. Hatusemi gavana asiulizwe maswali. Hapana, lakini how do you ask gavana maswali in 7 months? 7 months, the primary document ya oversight, because I was a senator, is the controller of budget report, is the controller, the auditor general report. Ile maswali, because the constitutionally office allowed to comment on the performance of our budget and how money has been spent. So kama haijatoka, hujanipea budget, sasa nini kelele tena? Hata mimi nimesikia watu wakipigisha kura kwa redio juzi, wakiuliza, "Oh, nani amefanya kazi vizuri kuliko mwingine?" I'm only 6, 7 months in the ministry. Yeah? So how do you compare kazi yangu ya minister wa kilimo saa hii na mtu wa miaka 4, 5 kwa the same ministry? You set standards na exam na same parameters. So those people that want to take us behind, we will resist that force, because hiyo ni force ya Azimio ambayo watu wametaka kukwama kuja tena kuharibu hewa ya taifa na county, but we are telling you, hapana, we will not allow anybody that wants to bring disharmony in the county of Meru. Tutachunga Meru sisi, tuko hapa na hawa viongozi wako hapa, na ndio nasema tu, gavana, wewe chukua watoto wako wote, weka, weka kabisa. Yeah? So, ili utushikanishe zote, usaidizi ile unatakikana kutoka kaunti ya Nairobi na serikali kuu, tutapanga twende. Kuuma Gitoro gicigo mbunge kia North Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Juma, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.